Emeni. Taumada au na via vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi ni siga vinaka nikua. Vakavinavinakataka na nona loloma, vakavinavinakataka na nona icegu ni bula e vakatara na Kalou, rawa ni da veirai tale kina ena yakavi ni siga vinaka nikua. Mai cava tiko na neitou soqoni e Stoke, ena neitou Man Up program. Sa vakavinavinaka kina vua na Kalou. Mai cava tiko ena yakavi ni siga vinaka nikua, ni na vakarau keitou na siro sobu tiko yani me laki na vakacavari tiko yani na sauca. Au vakavinavinaka ena yakavi ni siga vinaka nikua vua na Kalou ena totoka ni tukutuku e vakatara na Kalou me keimami rogoca na kena gasagasa na vosa ni Kalou ena yakavi nikua. Gole mai na tamata qaqa ni Kalou ena nona ilakolako mai Viti me mai veisiko. Vakavinavinaka ni sega ni dua na ka e caka me sega ni cakava na Kalou. Sega ni dua tale ga na ka e yaco vakacalaka tu ga. Sega, e yaco tiko ga ena nona inaki na Kalou. Baleta kila ni dua beka na yalo e tagi tiko, se dua na matavuvale e tagi tiko, e rogoca tiko na Kalou. Ka vakavuna kina na nona gole mai na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, me keimami mai vakila tiko na kena vinaka, na kaukauwa ni na iserau ni Kalou, ni kena lutu vakila, e rise na yalona ni da raica na ka e rawa ni cakava na Kalou ki na noda bula. Ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ena yakavi nikua, vei kemuni ga na vakarorogo tiko mai, au sa sureti kemuni tale tiko ga. Ni vakayacori tiko, ni sa mai oti tiko qo nikua, ni mataka na Tusiti, ena laki vakayacori tale tiko ga mai Aldershot. Na program vata ga oqo, ena 6 na kaloko ena yakavi. Kau sa veisureti tiko ga yani kina. So vei kemuni na taciqu na kilai au, au sa vakabula tale tiko ga yani vei kemuni, kemuni na tiko voli qo e Aldershot, se na vanua volekata. Au sa sureti kemuni, au sureti kemuni, mo ni na gole yani, mo ni na lai vakadinadinataka na veika au sa cavuta oti tiko, ka vaka tale ga kina ni na oti ya, ena qai lai vakayacori tale ga mai Tidworth ena siga ka tarava. Io, kevaka ni na qai vinakata ga na address, ni qai login ga ena Souls to Jesus page, sa na tiko kina na address. Au vakalesuya tale tiko na cecere, na lagilagi me nona duadua tiko ga na Kalou.